Azul, ansuf ɣer la chaîne YouTube Jardin Potager Kabyle Tibḥirt. Am akken tuɣem tanumi, la chaîne ad yettawin ɣef tebḥirin s umata. Ad twalim lgaẓu-yagi-nneɣ amek i yelha, iwata, igerrez. Lumeɛni mačči akkagi i yella. Walit-t-id amek i yella qbel ad t-nexdem. Lḥaǧa tamezwarut akk ad nexdem, ad s-nesɛeddi râteau, ad nekkes akk lwesx-agi dagi. I tura, mi s-nesɛedda râteau, ad nɣez imukan i ulac lgaẓu. Anda ad neẓẓu lgaẓu, ad t-id-nɣez akk ciṭuḥ. sya, ruḥ sya. Il allait dans la terre, maintenant il est mort. Lgaz, lgaz kan. Anda ulac lgaz? Il est pas mort. Tura, ad s-nesɛeddi râteau, ad t-id-nqeɛɛed akk. Ur ntekkes ara akk, isem-is, ad nekkes kan leḥcic n dir. Lgaẓu aqdim, ad t-neǧǧ. Aya, neḥbes abṛenz. Nerẓ akk akal-agi. Afar-agi, ad t-neǧǧ fiḥel ma nekkes-d afar. Yelha, d lgaẓu. Nekkes kan leḥcic n dir. Ad ripari kan, ripari. Kan lgaẓu akk i nebɣa ad as-nɛiwed, ad neɣz bien, ad s-nekkes akk akal, ad t-nqeɛɛed, mbeɛd ad t-nezreɛ, ad s-nerr akal. Tura nqeɛɛed-it-id. Tura nezmer ad nḍegger deg zzerriɛa-nneɣ. La meilleure période, isem-is, i waẓu, isem-is pois-fert, c'est le mois de mars alma d le mois de juin. D acu ad teswiɛeḍ ciṭuḥ? Tzemreḍ daɣen ad teẓẓuḍ le mois d'octobre. D acu octobre, ma yella anda yella dagi sɛiɣ ttjur, ma d-ɣlint les feuilles, ad t-yettufi ur imeqqi ara. Nekk sɛiɣ ttjur dagi. Mais octobre ur teḥwaǧeḍ ara ad tesweḍ. Voilà. Alors tzemrem ad teẓẓum, ad tzerɛem si mars alma d juin. Ad teswayem ciṭuḥ dagi. Neɣ le mois d'octobre. Ara nekk i tzerriɛa. Ad ncharji, ha? Papa, on a tout gâché. Tiens, هيا. Même nekk bɣiɣ. Voilà, les gants. S les gants-nni, ur tezmireḍ ara ad teẓẓuḍ s les gants. Ah, arrête, xas. Viens, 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 passe. Ɛeddi-d ar lkuẓ-nni. Ha? Aya, prends comme ça. Avec une main. Ččar afus-ik, ččar afus-ik. Après, tu jettes comme ça. Tu jettes, non, pas. Mačči deg yiwen umkan, comme ça. T'as tout, mačči comme ça. Af ubrid, ha. Je fais comme ça, papa. Bah, une fois qu'on a mis les graines, on peut marcher ? Non. Non. Ça va pousser des plantes. Du gazon. Siya, acu txedmeḍ dagi? Ad yettfilmi. Eh, pousse-toi. Après, kenwi ad awen-fkeɣ ad teẓẓum d ahandi ulac aṭas. Azekka, azekka, a Silya. Atan nesɛedda-yas-d râteau. Nɣumm akk zzerriɛa-nni. Tura ad t-nessed ciṭuḥ, nqeɛɛed-it akk, tura ad t-nessed ciṭuḥ. Ma tesɛam rouleau ad tesɛeddim, i wakken ad tesdem, ur sɛiɣ ara, ur tesdeɣ s la plaque-agi. Tura ad t-nessew. Ur ttruḥut ara. Qqimet yid-neɣ ad twalim amek d-yemɣi, amek i yuɣal. Acu txeddmeḍ a Berranis? Ttkupiɣ leḥcic. Ad tgezzmeḍ ayen i d-la gezmeɣ leḥcic. Gezmeɣ leḥcic. Sakkin s temqessin? Ih. Ah, tuɣal d akuafir leḥcic. Ih. D kemm a Elina. Wagi, la tente-agi, les pois verts, ad tt-neǧǧ ad teqqar, ad tt-nexdem i ṭumaṭac, ad nɣum yis ṭumaṭac. Des pieds de tomate. Twalam-d afar-nneɣ amek yella, amek i yuɣal. Ssarameɣ ad awen-teɛǧeb la vidéo-agi, u ad tesfaydim deg-s. Tanemmirt i yigad ay yettlaykin. Qqimet di talwit, war tufat.